pen phorol pu abangke lake komane alangliphan kethan kapamanghu pusi neli pudam kangtung. Aron ke already dak do. Dak ke Inglongso adim, lapen ke laso aputhak jongsi chini ingtung pulo tangte, kita pudam dak. Ladak abangke Itum ajak dingklu chiti niphai kali pen kachesong chinilo. Sorkar pen receive kangtang asong atum kachetok. MoS 2021 along laso jasemet pet clause 2.3 la seat ke abangke open to all pu abangke lake kroi un-elo, laso alam abangke song chini nangpo lo. Isi alam abang phlak nangkokpo, lake song throk atum aphan ke kroikre kali, kelangse kali kali. Laso 10 seats open to all pu abangsi lake deng un-edetlo, kroi un-edetlo. Konat ne kekroi un dolo, konat ne kroi un-edetpo ta unsi un-elo laso apot abangke. Lasi la song throk atum ta la kachesong atum aphan kether pen anparke alanglitum ta isi atovar kachini meji lake. Lapen mainstream mate hamphang along nangchepa-ot un-e ra aphi lason hala risim kangtang ke-ot ahut son anot lake ther ke abangke che-o-non. Hamphang along nangchepa-ok dun pamenon. Hamphang along chepa-oklo pulo tangte ilitum ke kachingki kachethan pen lo, ilitum atovar chini nangpo lapen akaprek atovar ke avelo. Lapen pini labangso achatai pen neli kepangthung abangke un-e pulo tangte rai krimri. Un-e pulote rai krimri, lasi CEM akehai Tuliram Ronghang nangli apu pen chethan pet noi. Athema pini arni an ke rat ta chinilo nangli ke Karbi lapen Inglong akhei aphan ke nangli ke raikom un-elo pu angthek ke chepaklang pamelo. Ilitum dak Karbi Anglong arat kachiningri, la seat reservation ke binangne pu alam ke kroikre. Seta Himanta Biswa Sarma kaningje dun, la seat kep ke open to all binangji pu abangke kroidet. Te nangli election kehai ke Himanta Biswa Sarma si vote nangkejok ma, mate Karbi Anglong arat aphan vote nangkejoklo te lake. Lasi nangli Inglong akhei aphan nangli raikom un-elo pu ke angthek tang pamelo apot, lasi un-e pulo tangte rai krimri. Neli pudamlo un-e pulo tangte rai krimri. CEM akehai Tuliram Ronghang nangli arpu pen chethan ik pet noi neli puji pu abangke. Lapen ason ason non bisar lam lamdon chetokdet aphi si hur hur pacholi pu tahai. Seta lamdon chetokde aphrang pen ta nelitum ahin pen song ahin rat pen pulo. La song throk atum nanglitum jongsi kachetok along akasiksak do, jongsi nangtum aphan hele kaman pen nangkether pensi lamdon nangpachetok pulo tangte nanglitum hala political angdeng abang, political angkung abang ke che-o noi. Nanglitum asong aphan kopipi a-package ma kevani la ale ot chot do seta political angdeng angkung abang ke nangtum on-edet noi pusi lamthe chepare dun pamelo. Seta kopi ajoine si pini labangso political angkung ke-otdetlo. La ke-ot puta ot pamelo puta kalidet. Pini arni Karbi Anglong arat ke nanglitum 244A abang pachunchedet le pu kali. Klardak alam lake, nangli ta chini, neli ta chini pame. Karbi akhei amen et dong pensi halatum ta song keseng halaso ahut Karbi alongri nangpa, Karbi atum akhei, Karbi atum alam, Karbi atum atum temo, laso nahokdetna, Karbi atum alongle abang cheraidetna pu laso apotsi latum abangke asong keseng je risim kangtang ke-ot pen methang longri longpat kachinghon ajoine si alam. Apotsi alanglitum ta nokbe saide, longri longpat kachinghon atum saide, lasonthotsi KSA atum ta Karbi akhei kachinghon anokbe pusi nelitum chemathalo bihek seta. Apotsi Karbi Anglong kacherai atum aphan Karbi anokbe aphan ketheri pu alam masi ave lake, it is nothing political conspiracy. Kadokave ta chinilo lapen Karbi Anglong arat atum ta chinitanglo je non het jong BJP sorkar hoi pen jitu song throk atum aphan alo pachetok, jitu ning kangsamse paklang alam aputhaklo. Itum alangtum peace do nangji, monsam do nangji pu alam pen kevang abangke itum thang pu thai ave. Role alangtum aphan, office alangtum monsam along kevang pen ajoine Karbi Anglong jitu Karbi akhei, jitu itum Sixth Schedule area along kedo halaso interest abangke paphuk nangji, pahingno nangji pu abangke kunu poithe kroikre. Lapen halaso institution abangke kosonsi doma itum che-protect nangji, lapen akai sitame kemesen aphansi itum matha nangji. Sadharon ajahak amonit atum selfish interest ajoine ke-sacrifice abangke kunu poithe labangke kroidunde ke, lasi ajahak amonit atum ining kangsamse pu lahai abang Sixth Schedule kepaphuk, halahai abangke kunu poithe Congress interest tame itum kroidunde ke, District Congress Committee Vice President mate spokesperson hoi sitame itum pini itum hoi party hoi pen dak alangtum laso itum tame solidarity.